Ja tulemas on siis meil kaalukategooria 50 kilogrammi. So the next will be weight category 50 kilos. And Jacques Bode representing Republic of South Africa. Red singlet against Artur Jeremejev. Blue singlet representing Estonia. Artur Jeremejev, kelle siin täna juba korra üks peakaalus on kuulutasid. Aga siis tuleb Stefan Anjev siiski seda kaalukategooriat. Maades, nii nagu esialgses infos ka oli vandud, seda võib kaalukategoorias 48 kilogrammi, et siit siis võime järjeldada ka, et Artur on siis tema peakaal selline, et oleks saanud ka selles kaalukategoorias magelda, aga praegu kaalukategoorias 50 kilogrammi on Jacques Bode vastu astumas. Vaatame, kuidas punktidega Artur on seda kohtumist punktidega 1-0, napi eduga. Minimaalse edu puhtima läinud. Kindlasti tore oleks kui selles viimases maavõistlus kohtumises kaalukategoorias siit võidukat lõpetaksime. Aga see on isiklik asi rohkem kahe noore sportlase vahel. Selge see, et mõlemad tahavad võita. Natukene passiivseks see maadus kipub jääma, seda näitab ka Mati kohtunik. Või siit jääb väga sellisesse luure asendisse seal. Jääb mõttesse, ehk mida järgmisena teha, mida järgmisena üritada. Ja taas minnakse vastatud, üritatakse võtet. Švakkees õnnestus kalle Arturi sellisena, Artur. Vabaneb sellest saardes, Jacques is leading 2-1, aga Artur on vastasega päris hästi praegu aardesse saanud, kas õnnestub resultatiivne tehnika siit teha. Vama korda juhtima minna, ei siiski Mati Kohtunik tülistab sportlase püstiasendisse. Viis veel. Ja kohe saab esimene pool maadelda. First half by points 2-4 Jacques Bode representing South Africa. Ei, no just läks ära see situatsioon, ainus kompaktiline. Jah, õige. Õige, aga just lõppes seal ära ja siis oli teine situatsioon. Aga teil oli kus sand? Jah. Aga ma seda algu vahe kohta? Ei, oli. Viimas 11. See võeti kiirelt ära ja vaata välja minult, kes võitse punkti. Oleks püsti välja. Kaalukategooria, milline pandi välja siin praktiliselt võistluse käigus võistluse algfaasis ja see saab kaalukategooria 50 kilogrammi. See kohtumine meil viimasena siin toimuma saame. Jacques Bode, Red Singlet, Artur Jeremejev, Blue Singlet. Artur viigistab seisu, kogune läbi juhtima 3-2. Artur Jeremejev võtmas 3-2, Artur Jeremejev 3-2 lead. In bout against Jacques Bode. Kohtumise teine pool peab. Jacques ründab. Saab Artur jala vaardesse. Nii siit nüüd. Võimetamas kaad. Jacques 4 points. Yes, it's his serve against Arthur's 3, but vaevalati jah, teidati 4-serve, 2 punkti sain ja Jacques 4-3 on asunud oma korda kõige napima eduga. Arturi vastu seda kohtumist juhtida, kui vähem kui minut on maadus. Less than 1 minute to go. Nüüd läheb otsustavaks võitluseks. Artur viskab ka Hanno Kaitsmus ära, et segasitada. Ja nüüd minnakse vabang, nüüd minnakse täiega. Neli või? Arturi tulemine kordus 4 punkti
Estonia. Seega, vabistus